Ni hasore cyane yani uraba mita hivi weso ingo mpige katori sasa ugutoka nuko ndabonye ari hasore cyangwa ndo hakuru umugore laba umuhereze imwe mwamba wewe laba umuhereze imwe mwabo weso wawe haha ugamba ati mwanda gukunda simanya ino bamenye ati ndagukunda ndagufiriye mani wanzu nabyo bora babavuye hakurya mu rugendo nagize nuvuga yuko nagiriwe amahirwe cyangwa sinzi uko vyagenze mpura n'umu Tanzania avuga igihe ampa umwanya turaganira twaratembereye turaba Uburundi ngene ari bwiza hama umvise ingene vyagenze ingana twagiranye muridiwe mwemwe mwabonye aho tugeze so wawe wabonye imbango ni ndani y'Uburundi isemu yitwa Imuyange wabonye sasa mwena ndugu wanje mwamubonye n'uyu ngaha wabonye ndahuye na wene bimwe ndababwiye ati uji Burundi lazima urakutana na bandugu benshi cyane b'i Burundi wabonye mwena wene twahadusalimiana yangendeye twahuye wategeje kwa hiyo rero na wewe haundaba urabuka ahure tuze dusalimiane tumenyane wabonye ndamuzimanye n'amazi wabonye sasa wewe urabuze nabagambire. Hello my people, this is G. Bana tuko na wacu man yanyakiriye neza fresh sana mazi twahuye yanzimanya amazi imeze fresh yakira abantu neza. So guys turacari kumwe twazotera inkuru kwanza. Hello guys, imeze fresh bana muko mubizi ni G. Wawe n'umujama wanje bamwita wacu no kuri Facebook n'ibyo zinakoresha Robert wacu hakurya iyo muze kumva hakurya mwe abana barundi muvuga ngo mu bihugu bibaye avuye hakurya amivuka bomba emze karibu ha Giswahili cishingi gende mu Burundi mama cyo mwabo i Burundi ni hasore sasa ugutoka nuko ndabonye ari hasore cyangwa ndo hakuru umugore sasa umugore gore ndorongoza umugore ariko bakunda mbe mu gitagute hari amazawadi abantu mutaza amazawadi abantu bakunda bamwe mukunda igifaransa ni kado impano babaude urabifise none kandi tugira abakobwa beza kweli kabisa je narabonye ira sasa je ni imyenda ndayayiguze urafise imyenda imyenda ya bene y'umucumba ndoronka isema tu ikintu ntararonka no mucumba iri imyenda yene irahari ndarayibanye ndayiguze imyenda ndayibanye kayo bado maze kurengana basomaze kushika nturabona basi n'ubushaka ndabaronka sasa ishida yani kubatongoza mwamba yani uhura ari ishida basore ni benshi cyane ira sasa haha ugamba ati mwanda gukunda simenya ino bamenye ati ndagukunda ndagufiriye sasa uhura ari ishida sasa mpaka ndo nk'umuntu nka wewe yo adipush ndakuvugire ndakubona byo tuyashaka kuvura wewe ntugire ikibazo je kweli kabisa abantu bari muri commentaire tushaka umugore w'umurundi kazi tushaka umugore w'umurundi kazi muze mani wanzu nabyo bora babavuye hakurya kuba kwanza kuvuga ndagukunda mu gihe ndibaza ko cyo kimwe n'ikirundi ni sawa sawa none mbwira aba umusore ni gikwerere ntajye mvuga ko nzigiha guys gusa guys umujama umusitari byataje abantu bashaka kumenya igihe muze mumvirize je turi kugenga aje gutembera uburinga so iyi video kandi muyakinye mugire na share muri commentaire mubwire mutubwire ikintu kimwe abantu bazigiha mu manuke muri commentaire mutubwire hama jewe ndaza kurorera sawa au umwonga bawita gute iyi umwonga bawita gute mukiraro basi umwonga urengana bawita gute mumabanda bawita na uri mushashanga wose mgeni hapa sasa bosi akona nagasara bwari ka bosi ngumponje uduhero ni weso wawe ingo mpige katori ayu mwonga uyo yakagute n'uruwe
twabandanije tuyaga turatera inkuru hama turazunguruka ebana turayaga eba n'umuntu mwiza cane azi kuganira ariko arantera inkuru ambwira yuko ashaka umukobwa w'umurundikazi ashaka kuzogira umugore w'umurundi ariko akamubwira yuko Uburundi ari bwiza twakomeje kuvugana dukomeza kugenda duhagarara turaba Uburundi nyene ambwira ati nanje naje gutembera mu Burundi byari byiza cyane kuba nahuye n'uyu muntu tukagirana ibihe byiza so aha nariko ndamubwira ibingene biba bimeze ngaho iwacu ku mupaka ingene bimaze akambwira ati nanjye ndahamenyereye mpora nza cane so byari byiza cane kuba ndi kumwe n'uyu mutipe yivira muri Tanzania akaba avuga igihe ariko n'igiswahili arakizi so aha rero twari tuko turamanuka dusa n'abariko bararangiza tugiye hepfo kuraba ahandi hantu hameze neza naba umuhereze imwe mwamba naba umuhereze imwe mwabo wese wawe naba uduhereze imwe mwamba uyakangahe mwabo iyo yirabura ayo ni menshi we nta bwoba mwamba aho siyo Burundi kwacu Burundi igihe cyo ndabonye hani hasore cyane yani aho uraba nk'imita hivi ari naho uragamba kweli ni hasore cyane na n'ikigoma byararenze ikigoma ari bigazi nzoza gutembera iwacu